Góðir Íslendingar, ég hugsa að aldrei í sögu lýðveldis Íslands hafi önnur eins blanda af vanhæfni, spillingu, hroka og heimsku verið afhjúpuð og sú afhjúpun hunsuð. Við erum að lifa ótrúlega tíma. Keisarinn er kviknakinn en neitar að hlusta á það. Kötturinn er sloppinn út, við vitum hvar hundurinn liggur grafinn, hvar lá í því og hvar hnífurinn stendur í kunni. Duglegum og sannleikselskandi Íslendingum hefur tekist að fletta ofan af því hvað auðvaldið er undirförult og ósvífið. Og ætti það ekki að vera nóg? Maður myndi halda að þegar fólk hefur verið afhjúpað, sæi það sóma sinn í því að taka pokann sinn. En þetta er Ísland og þessir ömurlegu, rándýru og gjörspiltu trúðar sem flett hefur verið ofan af telja sig vera ómissandi. Og það er okkar hlutverk að benda þeim á að það séu þeir ekki. Þetta fólk er í vinnu hjá þjóðinni og þjóðin er í þá mund að senda þeim uppsagnarbréf. Við erum reið. Við erum reið vegna þess að okkur finnst vera á okkur brotið. Okkur finnst hafa verið á okkur brotið í mörg ár og við erum honum þreytt á því. Við erum reið vegna þess að fram fyrir algjöri afhjúpun halda ráðamenn þessir atvinnuleigarar áfram að ljúga okkur. Upp í opið geðið á okkur. Þau eru föst í lygavef. En við sjáum ykkur, við erum að horfa á ykkur ljúga og þið haldið áfram að ljúga upp í opið geða okkur. Þetta er ótrúleg hegðun. En við erum ekki bara að mótmæla hönnu í lygafeninu, við erum ekki bara að krefjast aðgerða fyrir hinn rotnandi og hrynjandi spítala eða andmæla valdstjórninni að vopna varðhundana sína. Við erum ekki aðeins að mótmæla útlendinga hatandi innfellningum eða hinni tilbúnu baráttu landsbyðarn á móti borgarbúum því auðvaldið nýðist jafnt að fólki burt sér frá póstnúmerum. Það er bara þannig. Þetta er ekki einungis mótmæli gegn lygurunum í kosningabaráttunni eða lygurunum í hádegismóum eða lygurunum í innanríkisráðuneytinu. Þetta eru mótmæli hinna þreyttu. Ég er persónulega rosalega þreyttur á því að vakna við enn eitt hneykslið af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ég er þreyttur á því að vilja ekki búa á Íslandi. Ég er þreyttur á því að láta ljúga að mér, ég er þreyttur á valdhöfum að svara ekki spurningum heiðarlega, ég er þreyttur á að lesa röð pistla sem eru upptalningar á því hversu sjúklega fáránlega ríkisstjórnin sé að hegða sér, pistla sem taka ekki eitt mál fyrir. Heldur þylja upp alla glæpina gegn almenning í runu, líkt og ykkur glötuð og martraðakend útgáfa af laginu 13 dagar jóla. Það var nefnilega augljóst frá því að þessi vanhæfa ríkisstjórn settist í valdastóla að hún ætlaði ekki að hlusta. Og ef hún slysaði til að heyra, þá ætlaði hún að hunsa. Við höfum verið að horfa upp á þau færa sífellt hærri fjárhæðir úr vösum þeirra sem minnst hafa á milli handana inn á bankabækur auðmanna. Við höfum horft upp á þau meitla kerfið til þess að verja völd sín, vopna lögregluna til þess að ekkert geti ógnað þessari óhugnalegu frjálshyggju martröð þeirra. Og núna, síðasta árið, höfum við svo horft upp á valdhafana ljúga þjóðinni við hvert einasta tækifæri, reyna að rústa æru flóttamanna til þess að geta sent þá ólöglega úr landi og skella svo skuldinni á blaðamenn, rauðakrossin og skúringakonur þegar allt annað bregst. Misnota aðstöðu sína til að snúa upp á hendur lögreglunnar og ljúga svo til það allt saman líka. Við höfum öll verið að horfa á sama farsan, sömu ömurlegu sápuna ráðþróta. Þegar Bjarni Ben sagði svo að Hanna Birna axlaði best ábyrgð á þessum pólitíska sorphaug með því að sitja áfram sem fastast í honum, var ég svo ringlaður að ég datnast í því. Hvaða öfugsnúna kjaftaðis óraunveruleika búa þau eiginlega í?
Ég ætla bara að segja það hérna á íslensku að Hanna Birna virðist vera siðblindur og valdasjúkur lygari sem svífst einskis til þess að verja völd sín. Sjálfstæðisflokkurinn er ekki stjórnmálaflokkur, heldur hagsmunasamtök fjármagnseigenda. Og þar með er hann ekki fulltrúi sinna kjósenda, heldur fólksinn sem fjármagnar flokkinn og stýrir þar með lagasetningum og stefnum hans. Við erum aldrei að fara að breyta skoðunum þessa fólks. Þeim finnst við vera óþekkur kommúnista skríll, sama hvað við segjum. Sama hversu mikinn skít blaðamenn grafa upp, sama hversu augljóslega við afhjúpum vanhæfni þeirra, sama hversu marga mánudagi röð, við mætum hingað og sendum þeim uppsagnarbréf í formi skilta. En það sem við getum gert og erum að gera hér og nú er að skrá veru okkar hér með mótmælum í dag í sögubækurnar. Skjalfesta að til var fólk á Íslandi árið 2014 sem var ekki sama. Sem var ekki sama um heiðarleika og mannréttindi, um réttlæti og spillingu, sem var ekki sama um stéttskiptingu og misskiptingu auðsins, um rasisma og populisma, sem andmælti augljósri vanhæfni og var tilbúið að láta í sér heyra. Við erum staðfesting á því að við sjáum þig, Hanna Birna. Við vitum að þú laugst, við vitum að lekin er á þína ábyrgð, við vitum að þú fórnaði rasistanum Gísla Frey á altari pólitísks framaðins. Við erum að horfa á þig ljúga, Hanna Birna. Ekki aðeins er ferillinn í stjórnmálum lokið við næstu kosningu, heldur ert þú búin að svipta sjálfa þig allri æru. Orðspor þitt er ónýtt, þú ert ærulaus, hræsnari og lygari. Við getum ekki lánað ykkur samvisku. Við getum augljóslega ekki bent ykkur á villu ykkar vegar en við getum staðið hérna úti sem samborgarar ykkar og sagt við þig, Hanna Birna, elsku systir, það er búið að draga frá, segðu af þér. Þá svo að vera okkar hér í dag hafi ekkert annað í för með sér en að staðfesta að hér býr vakandi fólk sem lætur ekki yfir sér vaða á skítugum skónum, þá hefur hún réttlætt sig. Við erum lifandi sönnum þess að á Íslandi bjó einu sinni gott fólk sem var tilbúið að láta á það reyna með röddun sínum að það gæti krafist breytinga. Við erum kannski þreytt en við munum ekki þagna. Við munum ekki hætta og við munum ekki gefast upp. Takk fyrir.